Яьллачу дийнахь дуьйнасехь, дарса доцуш ю со. Цу хӀуманех хьаьжжина ца Ӏаш, дӀагӀерташ ю со сайн ма-хуьллу. Суна сайн 7 шо кхаччалц, со иштта ю, суна хаа ца хиъна, со санна долу бераш юккъехь нийсса шарахь даьшна ас, со иштта ю хаа ца хууш. И сайн хиъначу хенахь я цхьанна ахвар я иштта халахетта, я со кхечарел я лахара хетта. ХӀума а ца хилла суна, сайн ма-хуьллу дӀа а гӀиртина со, хӀинца а дӀагӀерташ ю со. Шен дахаран некъах ойла еш, жималлехь дуьйна ша хиларе терра, бӀаьрса дац сан аьлла ца Ӏаш, шен нийсархой санна, дешарца дика ларош а, Ӏилман агӀор лакхенаш йохуш ю Амина. Цу хьокъехь иштта дуьйцу кхуьнан хьехархоша. ХӀума цхьа дан гӀерташ хилча, лууш хилча, и хӀума дан ло стаге, оьш желание хила еза олу цунах. ТӀаккха и дог ца догӀуш берш дукха бу, ну, бакъдерг аьлча, и йоӀ чӀогӀа хьан еачхьана дуьйна деша гӀерташ, эшар тӀаьхьакхиа гӀерташ, хӀуманна тӀаьхьакхиа гӀерташ ю. ТӀаккха нис ца лучу меттехь, жимма и нис дӀахӀоттийчхьана оцу мукъам тӀе, и эшар хаза дика дӀалокху, хӀунда аьлча шен гӀазкхаша олу, тональность олу цунна шен. Цига нисделчхьана, эшар чӀогӀа тӀаьхьа дика дӀахьайогӀур йолуш йоӀ ю, главное, дӀататсарг, хьалаайвай, цунна гӀо дан хилчхьана дуй, цунна боху да преподавательш. Дан деза уггар хьалха гӀо. Основной боху цаьргахь хуьлу. Суна цунах дика генара ю аьлла хета сан йоӀ, талант ю цу йоӀ. Хьуьле падашо малх сирла седарчий довлуш варца. Безамах ели со, везачух ели со даимна. Ирара хьай са дог яккхахьа, декъалой хьо тахна. Ма карзах дели хьо, ма карзах дели хьо, билхина. Ирара хьай са дог яккхахьа, декъалой хьо тахна. Ма карзах дели хьо, ма карзах дели хьо, билхина. Тхойши цхьаьний доьшуш ю, дуьххьара сайн гича чӀогӀа хазахийтара суна, хьакхуьнций дружить дан а веана, кхуьнций некъ дӀабалош евзара тхойши. Цу хенахь дуьйна дӀа цхьаьний, цхьаьна а лелаш, колледжехь а вовшах ца йолуш. Даим цхьаьна лелаш ю, чӀогӀа ши доттагӀа ю тхойши. Бераллехь дуьйна эшарш езаш ша хиларе терра, тахана шена беза некъ схьа а лаьцна схьайогӀуш ю йоӀ, шех тешаш болу хьехархошка денна дозалла дойтуш. Эшарш даиман жима йолуш дуьйна сехь лоькхуш яра со, сан шера мотт хууш а яцара. Нанас-м Ӏаьрган чохь яра олу со ас дуьххьара. Со эшар локхуш йолчу эшар ас тӀаьхьара локхучу хенахь. Иштта цу хенахь дуьйна сехь, жима йолуш даиман цӀена эшаршка иштта ладоьгӀуш, иштта яра со. Аш хьацар ца доьзна дерриг дахар, къомел оьшуш хила хьистина. Эга болу безам болу бахар, я халкъ дӀакъаьстина. Эга болу безам болу бахар, я халкъ дӀакъаьстина. зерне, цӀена аз. Декоративно-прикладное искусство иза масийтта пхьерийн тӀаьхьенан кхоллараллин жамӀ ду. Шен исбаьхьаллин дӀахӀоттонехь ша санна тӀе хир йоцуш ю иза, амма тайп-тайпана ю ома башхаллаш. Уьш билгалйийна хӀора ома лелочу гӀирсан тӀера хӀоранна ша-тайпа йолчу кепе кхаччалц. Даьхни лелорхошна, талорхошна, латта лелорхошна юкъахь кхоллаелла ома кхолларалла шен кхеран исторехь гуттар а Ӏаламца, цуьнан бакъонашца, цо лучу дахаран ницкъашца а йоьзна хилла. Ша адаман дахар а ду Ӏаламца дӀакъастам доцуш. Цо ло чохь хӀусам яр, тӀейогӀу бедар тега а гӀирс. Цундела ду и дерриге а ома кхоллараллехь билгалдолуш. Вай къоман эшарш лакхархой массо а бу боху кхо, ша-тайпана хаза.